Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye eb' li wiib' xninqaleb' ru maak. Chiru li kutan ewer xqil naq li xraab'al li Qaawa' Dios chi anchalil li qach'ool, chi anchalil li qametz'ew, chi anchalil li qaam, ut xraab'aleb' ajwi' li qas li qiitz'in, a'aneb' li wiib' xninqaleb' ru chaq'rab'. A'b'anan anaqwan yooqo rab'inkileb' li wiib' xninqaleb' ru maak. B'ar wankeb' a'an? Mare li hu Salmo, capítulo 135, chalen sa' li 13 toj sa' li 19, naqataw li xyaalalil a'in. Xraab'al li Dios naraj naxye xxokb'al chixjunil li xchaq'rab'. Jun reheb' li versículo naxye chi kama'in, li xyoseb' li poyanam a'an yal oor ut plaat, yal xb'aanuhom winq chan. Wank xtz'uumaleb' reheb' ut ink'a' neke'aatinak, wankeb' xsa' ru ut ink'a' neke'ilok, wankeb' xxik ut ink'a' neke'ab'ink, chi moko na'elk b'ayaq musiq' sa' reheb'. Li xmuxb'al ru li Qaawa' Dios at was wiitz'in, rik'in li xloq'oninkileb' li jalam uuch malaj li jalanil dios, qajultikaq naq eb' li jalanil dios relik chi yaal naq anumeb' maa'us aj winq a'an. Jo'kan naq ink'a' naraj li Qaawa' Dios naq laa'o tqaloq'oniheb' ru li jalanil dios. Arin ajwi' li Qaawa' Dios naxk'e xb'oqb'al maawa' ka'ajeb' wi' laj Israel, cho'q qe ajwi' chaqajunilo li naqaye naq ralalo xk'ajol li Qaawa' Dios, chi roxloq'inkil li xk'ab'a' li Qaawa' ut ink'a' xwiq'ib'ankil qib' chiruheb' li yiib'anb'il Dios. Eb' li versículo a'in yal ka'ajwi' neke'xjultika wi' chik qe naq ink'a' nawulak chiru li Qaawa' Dios naq li ralal xk'ajol te'xloq'oni li jalanil Dios. Naab'al sut li Qaawa' Dios sa' li Najter Chaq'rab' kixyal xq'e xk'utb'al chiruheb' li ralal xk'ajol naq ink'a' raj te'xtaaqe eb' li yiib'anb'il Dios ut te'k'anjelaq chiruheb'. Aran ajwi' sa' li Deuteronomio 6:5 naxye, Taara li Qaawa' laa Dios chi anchal laach'ool, chi anchal laawaam ut chi anchal laametz'ew. A'an a'in jun reheb' li xnimal ru maak, xloq'oninkileb' li anum, a'an xb'aanunkil chi jaljo ru li naxpatz' qe li Qaawa' Dios sa' li xchaq'rab'. Sa' li hu Zacarías, capítulo 7, versículo 9 toj sa' li versículo 22, jo'ka'in naxye li Nimajwal Dios, Chexraqoq aatin sa' tiikilal, aj uxtaanaqex ut rahomaq eerib' cherib'il eerib'. Meerahob'tesi li xmalka'an, li neb'a'yox, laj ab'l tenamit ut li neb'a', chi moko teek'oxla sa' leech'ool xb'aanunkil li rahilal cherib'il eerib'. Arin yoo chi aatinak chirix jun reheb' li chaq'rab' a'in, naq tqara qib' chiqib'il qib' jo' kixye li Qaawa' Jesus. Ab'an eb' lintenamit ink'a' kine'xpaab' chan, ink'a' ke'raj xpaab'ankil. Jo'kan naq k'ajo' naq kijosq'o'k li Nimajwal Yos sa' xb'eeneb'. Naqak'e reetal naq chixjunil li maa'usilal a'in naxchiq' chaq xjosq'il li Nimajwal Yos. Ink'a' nawulak chiru naq laa'o maak'a' naqaj wi' reheb' li juntesal li yookeb' chi nume'k sa' rahilal. Wankeb' naq neke'jilok chi qak'atq chi xpatz'b'al junaq li tenq', ab'an wi sa li qach'ool laa'o, maak'a' naqajeb' wi'. Ab'an li Qaawa' ink'a' nawulak chiru li na'leb' a'in. A'an a'in li xkab'il reheb' li chaq'rab' li na'aatinak chirix li xraab'aleb' li qas li qiitz'in jo' xyehom chaq li Qaawa' Jesus. Arin xqataweb' li wiib' chi na'leb' a'in, li xloq'oninkileb' li yiib'anb'il Yos ut li xb'aanunkil maa'usilal reheb' li qas qiitz'in malaj xkanab'ankil ajwi' xtenq'ankileb' ut rilb'aleb' li xrahilal li jun tesal. A'aneb' li wiib' chi na'leb' li ink'a' nawulak chiru li Qaawa' Dios. Jaljo ru chiru li naxpatz' li Qaawa' sa' li xchaq'rab' naq naxye taara laawas aawiitz'in jo' naq nakara aawib' laa'at ut jo' ajwi' naxye li xb'eenil naq tqara li Qaawa' Dios chanchalil li qach'ool ut chanchalil li qametz'ew. Wi laa'o raj taqaye, yooko xxokb'al chixjunil li xchaq'rab' li Qaawa' Dios, maab'ar yookin chi paalto'k, mare kama' kixye li saaj al li b'ihom chirix li xqatzol chaq chiru li kutan ewer, kiraho' sa' xch'ool naq li Qaawa' Jesus kixpatz' re naq tixtenq'aheb' raj li neb'a'. Jo'kan tana naq li hu Primera de Juan capítulo 4 versículo 20 naxye, Wi junaq nayehok, laa'in ninra li Dios, ab'an xik' naril li ras riitz'in, a'an aj tik'ti' xb'aan naq li ink'a' naxra li ras riitz'in li naril ru, moko naru ta tixra li Dios li ink'a' naril ru. Li raatin li Qaawa' Dios moko ch'a'aj ta ajwi' xtawb'al ru. Aran naqataw xyaalalil chirix chixjunil li qayu'am. Jo'kan naq B'oqb'ilo re na'leb'ak junelik sa' li raatin li Qaawa' Dios, xtenq'ankileb' li juntesal li b'ar naawan nokoruhan chixb'aanunkil, xb'aan naq xkanab'ankil xb'aanunkileb' li na'leb' a'in, a'an xkanab'ankil xxokb'aleb' lix chaq'rab' li Qaawa' Dios. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laa b'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.